Halo. Apa, Mas Adi? Assalamualaikum, Lur. Assalamualaikum, ra. Wah, apa petang dhibi' malolo. Eh, boleh ruwah. Assalamualaikum. Iya, sayang. Dâremma, Lè'? Dâremma, yâ? Malem Rebbhu, yâ? Apa? Malem Rebbhu, Assalamualaikum. Coba nanti saya kecil. Janjâ, Lè', pola nyamanan malem Rebbhu, padâ kapèkkèran, padâ puas. Capek kamu. Janjâ bânnè padâ iyâ. Seandainya engko' bi' dâri iyâ terro katemmowa bersama kan dâi. Engko' ro bi' abân terro ngakan sapiring berdua kan. Aca. No, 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 no. Dâremma bhuju, dâremma bhuju? Iyâ. Ini coba hapok pak, ini coba hapok pak, Ju. Dâremma, la, dâremma? Malem Rebbhu, yâ? Maju, iyâ, sayang. Dâremma, la? Èyantè bi' ko'. Iyâ, iyâ, embo' pas ongghâ jârèya. Setel koncang. Iyâ, mon lagghu jâ' kawi malem Rebbhu, Cang. Boh, mon jâ' kèya enta kon anu, ko'. Kon adhi'ku sè ghântheng. Madâ iyâ. Mayu, era. Satèya, duh. Arapa? Iyâ, mon malem Juma'at ta' nyaman, Lè'. Ma' bâdâ ajhâlânan malem Juma'at tako' nemmo cobâ kan, dâ' iyâ. Madâ iyâ, bân. Lepas apa bânnè colon. Kadhâng bâkal iyâ, lo. Malem Rebbhu. Malem Rebbhu jhân ghâbây. Kan engko' bâkal la bâ'â, yâ. Maya, yâ. Iyâ, iyâ, engko' mon malem ta' ngèdhâ tèdung kèr-pèkkèran hèdhâ to, sayang. Watè' jârèya. Iyâ, engko' demi kakè kan dâ' iyâ, engko'. Iyâ. Iyâ, engko' sakè' atè, Lè', mon ta' katemmo bi' hèdhâ, Lè'. Sungguh? Engko', Lè', pola ta' katemmo saarè, Lè', engko' rassa talka atè, Lè'. Sungguh, bân? Engko' kèng demi kakè, sayang, si imut. Si imut taè, lo. Sumpah? Nah, apa rèng binè' rè mèngkèng karana nèsro engko' lè apa polè sèyang dâ' tengnga malem pokok berangkat kan. Maso' lu, maso' lu. Cuma ati ya? Yo, lè, seperti engko' bi' Hedo bahagia kan, dâ' iyâ, sayang. Jhâna' ra. Èyantè bi' ko'. Haram rasa tal kalèngku mula, mula ngaka. Bang. 39. Ya Allah, lè. Haram ko' ajhilingngaghi ka diri lo' pèkè jhândheng dârè, lè. Kal 39. Dârâ mabuk, Ju. Ini coba hapok pak. Ada bodi apa, Ju? Ini kan dia lah hapok pak, Ju. Iban ini, iban ini, Ju. Mana kan? Lah, bener kan, lom, Ju. Lo kan nunggu. Halo. Hai. Ngono kok, pinter gawe. Yang gawe malem Rebbhu, sayang, moso tanan terus malem Rebbhu moso tanan terus lè. Aduh, ibaratnya gak kira karo gun neser warlora kan dia. Kan engko' bakal la bâ'â, ya. Maya, ya. Iyâ, bânnè dâ' iyâ, lè, orèng itu ya seandainya orèng rèng binè' sama orèng lakè' rèya mungkin karana nèser ongghu mulai dâri bâbâ sènggi ka attas kan èbâgi, sayang. Kok saya tak beli, sayang? Mulai dâri bâbâ sènggi ka attas kan èbâgi, sayang, mulai kèng karana nèser ongghu. Ibu putus ya, kok betul? Malem Rebbhu, sayang, moso ta' nèng dikajâ, sayang. Mon bâ'na motanda kan ko' narè polè ko', Pak. Iyâ. Empan orèng ngalakè ngarè ya ko', Mas. Mara. Engko' rè ta' bellis, Mas. Ini apa pola sing, pola hede seneng ka salung. Iyâ, kèng kakè ro jhâ' takerja dengko bâ' jhubâ'. Lu coba apa, keren. Kenapa? Bâ'na rowa ta' osa ka kangko, sayang. Jadi ya, bâ'na rowa pokol 9.30 dâ'enna', bâ'na. Malem Rebbhu, ya? Oke.